tauhi nangi momol minok nai buchi na oire nangi wanganda bamitian na heiri shangshar sida egi lambille tum tani laklo egi nakta egi pi adunok pada on thokhi punglol khuding magnana khoi gi ming kaui egi thamoi ke do nongda manaroi masilai bak na thaurang to khi baoi rambayai thawai ani thamoi ama khut pai na duna nang amari chat kharaba matamda igi lambi mangki ayuk numidang khuding mak amam baga chap manaki nangi khonjela si aina thamli balai solladuni ai butum hanba sei sakpa nau shumma mani matamdasu ekhoi gi nungsi ba khonjela si hojik sumangdana legani punsi khudingda haurakpa khudingda na hakama sunge hakki thamoida faugani nang madina khoina nungsi bagi matam chupagi legani bidaina atte nira roi baite ei khoi gi nungsi ba si aroi baleita ba numidang gumla bathavan ni chakamoi nangani nani thamoi ani mangla lama lambiyama khoi gi nung se ba se ke do nung da mut thaloi